Beha bepar keklem kedam along kachepaduk lapen katherak kaphere avedet nangji lapen ove kimi atum pusitame beha bepar anatthu ardi kipipon akenangsot thevik. Lasonsi Rasan Kro inut alangli motorcycle pen Den Arong angkang kedo-an arong humri damsi adon adon ting ingchin plastic haihui kepangrum asai keklem kedam pon pen hemtun isi chepangreng pon. Nomati constituency kaparlo pon Den Arong ahithi pen kahelo kilometers 5 sose Palamingti arong amekar Kamal Kro lapen karlitang Sika Ronghangpi atum asopo Rasan Kro arta ningkan 30 sose abangphu amena motorcycle pen Den Arong angkang kedo-an arong humri dam pen adon adon ting ingchin achet plastic abong haihui kepangrum asai keklem kedam pon pining an ningkan 4 pleng pon tanglo. Bangso asai keklem kedam pon pen alangli hem asor lapen asomar banghini atum aphan chelang pon ilonglo. Alangli pen kethan pon ateng ke alangli adap pen arni kangsam an keklem kedam chepaduk pon sip pulote arnisi along sika 500 ahut pen 1000 sose pusi pachini pon. Neli men ke Roson Kro pu. Roson Kro di. Arni dinglo ma lapuson asai klem? Neli arni dinglo penang pen ningkan 4 lo. Ningkan 2 lo? Ningkan 4 lo. Ningkan 4 lo? Oh. Konat lo kethon namdam ke? Neli dak Dengo si thon dampo. Ko-an lo non ke ingchin ke lin? Ingchin ke dak dealer along suli bom ke 20 toka. Ale koson lo do ma vang ma? Ale ke arnisi along ko-an an nangli mane nangli hajira chelong longlo? Arnisi along la ko-an ma kepon jongsi active jongsi thon damnon pote 500 kedo hajira. 500 kedo di. Mesen ma keklem dam ante la? Keklem dam ke non ko thangthe. News report, Karbi Anglong Live.